Þetta mitt lið. Og við eigum okkur einn draum. Lengar. Burt með fordóma. Burt með mismunin. Við viljum jafn tækifæri fyrir öll börn. Sakum að spalja því gafsinn búsjakafu. Aðgengi fyrir öll börn. Íþróttir fyrir öll börn. Í valda bara lægum fansi. Réttindaliðið liðið. Sem við þurfum öll að styðja. Eti ég mun ekta dól, þakki amra sjóvæði sáport kórði bari. Þetta mig ekki bó. Þetta mitt. Þetta mitt lið. This is my team. To jest moja drużyna. Let's see your support. This is the team we can all get behind. 让我们先去出来, 为了每一名儿童. Við viljum góða menntun fyrir öll börn. Til að tryggja réttindi barna verðum við öll að vera í sama lið. Þetta mitt lið. Join us. Bestu með.